a zatim je prikazano kako se pomoću bakovih proizvoda na vrlo jednostavan način i za kratko vreme može efikasno očistiti kompletan sistem za tretman izduvnih gasova. Prvi korak bila je provera stepena zaprljanosti DPF-a na osnovu izmerenog diferencijalnog pritiska. Zatim se proveravalo koliko se grama pepela nataložilo u DPF filteru, posle čega je u sistem ubrizgana prva bakova tečnost za razgrađivanje i uklanjanje nataloženih čestica čađi i ugljenika. Za to je bilo dovoljno nekih 15 minuta, posle čega je ubrizgan drugi rastvor za čišćenje pepela i nesagorelog ulja hemijskom reakcijom koja je trajala takođe 15 minuta. Usledilo je startovanje motora koji je isto toliko vremena ostavljen da radi na 2500 obrtaja pre nego što je obavljena kratka test vožnja, a poslednji korak bila je ponovna dijagnostika da bi se videlo kakvi su postignuti rezultati.